Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada roha dohot pingkiranta di na laho tumangihon hata ni Tuhan di apala partingkian on, martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Debatanami, di sude angka denggan ni basam dohot asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Di tingki on Tuhan, di na laho tangihononnami hatami, suru ma Tondim Parbadia na mandongani jala manuturi hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian Barita na Uli na sinurat di si Matius bindu 15, mamungka ma i sian ayat 1 mansohot sahat tu ayat na pasiahon. Tajaha ma, on do hata ni Tuhanta. Dung i ro ma angka siboto surat dohot angka Parise sian huta Jerusalem mandapothon Jesus, ninna ma: Boasa dilaosi angka siseanmi adat na sian angka natuatua? Ai ndang mamburi nasida laho mangan. Alai ninna ma mangalusi nasida: Ia hamu, boasa lasonmuna patik ni Debata paingotingot adatmuna? Ai Debata do mamatikkon: Pasangap ma amangmu dohot inangmu. Ia na mamburai amana dohot inana, sipusaon do. Alai hamu mamodahon, ia adong na mandok tu amana tu inana: Pinelehon ma tagonan na patut hian pangurupingku di ho. Ndang pola be halak i pasangaphon amana manang inana disi. Gabe disegai hamu do patik ni Debata dibahen adatmuna i. E hamu pangansi, na sintong do dapot di hamu hata na sinurathon ni si Jesaya di na didokna i: Dipasangap pamangan ni bangso on do Ahu, alai anggo rohanasida dao do sian Ahu. Jala magopo do pambahenannasida pasangaphon Ahu, ai poda ni jolma do dipodahon nasida. I do i anggo sahatna. Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, sipata jotjot do tubu di tongatonga ni angka parngoluonta parsoalan, taringot dia do tumagon ulahononton, mangulahon adat do manang mangulahon parugamaon. Jala godang do mandok, bahkan piga-piga gereja, didok nasida do ndang ringkot mangulahon adat. Sampe pola dibakar nasida angka ulos, diparsoada nasida angka natorasna dohot angka na asing. Alai adong muse do mandokkon, tumagon do maradat sian marugama. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, terjadi do parsalisian, parsalisian pandapot antara halak Jahudi siboto surat dohot Parise siboto surat dohot Tuhan Jesus. Jala sasintongna amang inang, ndang holan sahali dua hali be halak Parise dohot angka siboto surat maralo dohot Jesus. Molo tajaha holan di buku di si Matius pe, adong do piga-piga hali. Misalna di Matius bindu 12, na ro halak Jahudi pasingothon Jesus, di siala dipamalum Jesus sahalak na hona tondi na hodar, di ari Sabat? Didok halak Jahudi dohot siboto surat ndang tutu. Adong dope muse angka paralo na asing. Na di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, tamba ma muse parsoalan i, ro ma halak Parise dohot angka siboto surat sian Jerusalem. Jerusalem gabe pusat peribadahan ni halak Jahudi. Jala halak Parise dohot i ma siboto surat na ro manopot Jesus sian Jerusalem, bukan orang sembarangan. Orang-orang na mamboto angka ruhut dohot angka aturan, jolma na malo di angka parbinotoan, bahkan didok jotjot do nasida penjaga adat, penjaga marwah adat, Taurat Musa. Ro nasida manopot Jesus, pasingothon Jesus. Dipasingot nasida Jesus, ndada naeng patingkoshon. Alai dalan di nasida do sasintongna naeng paimahon Jesus. Di bagasan ayat na paduahon di turpuk jamita on, didok nasida do tu Jesus, boasa dilaosi angka siseanmi adat sian angka natuatua? Didok nasida, ala mangan sisean ni Jesus ndang mamburi tangan. Adat di halak Jahudi, jolma na mangan ndang mamburi tangan gabe ramun do jolma i, gabe mardosa. Alai aha do i ma alus ni Jesus mangalusi nasida? Dipasingot Jesus ma muse nang halak Jahudi i dohot angka Parise. Marhitehite ayat na patoluhon i, didok Jesus ma, boasa laosanmuna patik ni Debata paingothon adatmuna i? Amang inang, jotjot do halak Parise dohot halak siboto surat diparsoadani nasida manang dipapelpel nasida do angka hatigoran, angka hata ni Debata. Tarlumobi ma di bagasan turpuk jamita on, na dipasingot Jesus nasida di siala naung dilaosi halak Parise dohot siboto surat taringot patik na palimahon. Di bagasan patik na palimahon tangkas didokkon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Debata Jahowa tu ho. Na saise na so pasangaphon natorasna, ingkon sipusaon. Patik ni Debata on manang hata ni Debata on ndang boi dilaosi. Alai dipapeolpeol halak siboto surat dohot halak Parise do angka na umposo, didok nasida do, ndang pola porlu mangurupi angka natoras di bagasan hagaleonna, na pasti dilehon ma harusna hepeng na mangurupi i, gabe dipasahat ma tu angka siboto surat. Dengan iming-iming memberikan kepada Tuhan. Dengan iming-iming itu yang lebih baik. Jadi mereka berusaha menghasut orang-orang muda pada saat itu supaya jangan lagi membantu orang tuanya. Asa unang be mangurupi angka natorasna. Alai hepeng na naeng paektonna i hian mangurupi natorasna dipasahat ma tu angka Parise. Seakan-akan, amang inang, halak Parise dohot siboto surat on songon jolma na badia, songon jolma na sintong, songon jolma na marugamo. Seakan-akan nasida naeng pahothon angka lomo ni roha ni Debata. Padahal tangkas ma didok Jesus songon na didokkon di bagasan ayat paualuhon dohot pasiahon i. Dipasangap pamangan ni bangso on do Ahu, alai anggo roha nasida dao do sian Ahu. Jala mangopo do pambahenan nasida pasangaphon Ahu, ai poda ni jolma do dipodahon nasida. Dipasingot Jesus supaya jangan ada kemunafikan di dalam kehidupan mereka. Asa unang adong be roha pangansi di bagasan ngolu di nasida. Asa unang adong be roha na mangotootoi. Alani i amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Na parjolo sahali, jamita on naeng mangajari tu hita ganup marsadasada, ndada na diparsoada Jesus adat, saolat nai. Jadi jangan pernah kita berpikir juga bahwa Yesus itu anti adat. Gabe terjadi do hita pemahamanta songon halak na asing, ugamo na asing. Ndang porlu be adat, akhirna dibangkari ulos. Ndang porlu be adat, akhirna ndang olo be pasangaphon natorasna. Ndang porlu be adat, ndang olo be pasangaphon angka humaliang. Alana adat on amang inang, soal pangalaho pasangaphon angka humaliang. Pangalahonku pasangaphon humaliangku. Alai memang adong do adat on memang naung sala. Jadi Jesus naeng mandok, molo diulahon hamuna adat i, unang ma maralo dohot lomo ni roha ni Debata. Nasa jolma na mangulahon adat di bagasan parngoluonna, ingkon dipatupa ma ulaon adatna i, dalan di ibana pasangaphon Debata. Di bagasan ulaon adat i ingkon adong do dalanta pasangaphon mamuji Debata. Molo di adat i ndang adong i ma dalan pasangaphon dohot mamuji Debata, porlu do i ma takritisi angka adat sisongon i. Na paduahon damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sian turpuk jamita on naeng tangkas dipatota tu hita ganup marsadasada, asa unang adong kemunafikan manang roha marpangansi di bagasan parngoluonta. Halak Parise, siboto surat, angka roha na marpangansi do di bagasan parngoluon di nasida. Angka roha na so na denggan. Alai dipaingot Debata hita asa tatiop hata ni Tuhan i, berarti molo nunga tatiop hata ni Tuhan, ndang adong be kemunafikan di bagasan parngoluonta. Tiur ulaonta, tiur pamingkirionta, jala uli nang hita di angka humaliangta. Ingkon i do na tapatuduhon amang inang. Unang tapasingot na asing. Alai dalanta mangkungkupi angka kesalahanta, godang do songon i amang inang. Dipasingot na asing, didok hatana tu donganna, alai dalan di ibana mangkungkupi angka pangalahona. Umrumar pangalahona sian pangalaho di donganna. Na patoluhon, jala na parpudi sahali. Adong ma i ma sada carita. Dung marsikola teologia i ma amanta on, naposo on, doli-doli on, sae ma imana sikola teologiana. Di sada tingki, ro ma imana tu sada ulaon, ulaon adat saur matua. Didok ibana ma, di bagasan i ma na martaringot-taringot nasida tu angka humaliangna. Di tingki na mangadopi ulaon saur matua on i ma naposo on. Didok ibana ma, molo songon ahu sandiri, ndang ringkot be di ahu adat. Ninna ibana ma tu angka natua-tua na adong disi. Adong ma natua-tua na bisuk. Didok ma, menurutmu anaha, aha do harus adat? Ninna natua-tua on ma tu naposo on. On ma adat, didokkon. Ro ma i ma natua-tua on, i do na dipahami ho adat. Sekecil i do ho mamahami adat hape, ninna. I do menuruthu, ninna. Ro ma natua-tua i, didok ma songon on. Molo di hita halak Batak, adatta i ma dalan na tolu. Hormat marhula-hula, elek marboru, jala manat mardongan tubu, ninna. Marlapatan songon dia, adat i pangalahonmu do i pasangaphon angka humaliangmu, ninna. Jadi, didok naposo on ma, ndang sesa dosangku alai mangulahon adat, ninna. Ro ma natua-tua, toho do i anaha, ndang boi adat i manesa dosam. Holan Tuhan i do na manesa dosam. Alai ingkon pataridahononmu do naung disesa Tuhan dosam marhite-hite pangalahomu na ture, ninna. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sian carita i naeng tangkas rajumanta, adat i memang pangalahonta do i pasangaphon angka humaliang. Alani i molo tatiop gomos hata ni Tuhan, hata ni Tuhan i do manorangi roha dohot pingkiranta. Hata ni Tuhan i do manuturi hita. Jala hata ni Tuhan i do mangajari hita mangulahon angka adatta. Molo mangolu hata ni Tuhan di bagasan roha dohot pingkiranta, berarti denggan ma pangalahonta. Molo denggan pangalahonta, i do berarti adatta. Na marlapatan amang inang, adat dohot hata ni Tuhan ingkon adong do di bagasan parngoluonta. Alai ingkon pangkeonta do adat i marpangalaho tu angka humaliang, jala hata ni Tuhan i ingkon pangkeonta do manorangi angka adatta, asa unang lipe pangalahonta tu angka humaliangta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Debatanami, Debata Jahowa, parasi roha na sumurung. Taruli do Tuhan hami marhitehite hataM di apala partingkian on. Ajari tongtong hami Tuhan, asa marpangalaho na denggan di bagasan ngolunami. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita damang dainang, Tuhan tongtong mamasumasu hita.